Sisimiuni aalisartut aalisarnermut naalakkersuisumut Karl-Kristian Krusemut naammagiliipput. Soorunami imminut akilersinnaanngilaq, kiilumut 5 kroner 50-ineqartillugit, niaquikkat. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Saarulleqarluaraluartoq tunitsiveqarnikkut periarfissat Sisimiuni aalisartunit naammagineqanngillat, unammilleqatigiinnerlu ammaanneqanngippat aalisartut aalisarumajunnaarsinnaapput umiarsualivimmilluunniit assersuisinnaallutik. Kangerluit saarulleqarput aakajaanik, aammalu amerlasoorpassuullutik. Saarullippassuaqaraluartoq Sisimiuni aalisartut tunisisinnaanera killeqarpoq. Aalisariutimmi anginerit ulloq allortarlugu 2000 tonsinik mikinerillu 400 kilunik taamaallaat Royal Greenlandip suliffissuanut tunisisinnaapput. Taamatut aalisarneq soorunami imminut akilersinnaanngilaq, kiilumut 5 kroner 50-ineqartillugit, niaquikkat. Akit appasitsillugit aningaasartuutissanut allanut aalisartut akissaqanngitsut Leif Fontaine oqarpoq. Inuuniarnissamut aammalu soorlu aserfallaatsaalernermut akiliutissanullu soorlu bankimut imaluunniit pisortanut attartorsimagaanni, taakku akilersorneqarsinnaanngillat. Umiarsuaq Maaja C. ullut arlallit matuma siornali Sisimiuniilerpoq saarullinnianut tunitsivissatut piareeqqalluni. Taassumali akuersissumik tunineqarnissaa suli utaqqineqarpoq. Tunitsivittut inissisimasussat piareeqqasorlu, erniinnartumik isumaqarpugut piumasaralugulu akuerineqartariaqartoq. Tunitsivigineqarsinnaasup ataasiinnaannginnissaa aalisartut piumasaraat. Kissaatigaarput maani Sisimiuni unammillerneq tunitsivitsigut aallartittariaqartoq ukiorpassuanngortuni maani aalisarneq ineriartorani utimut ingerlasimavoq. Tunitsiveqarnikkut unammilleqatigiinneq ammaanneqanngippat aalisartut iliuuseqarnissartik isumaliutigilersimagaat Leif Fontaine oqarpoq. Ulluni qaninnerni pinngippat Sisimiuni aalisartut siullermik aalisarumajunnaarniarput taavalu susoqanngippat. Taava aalisartut namminneq ataasiakkaatut inuttut umiarsualiviup assernissaa aamma isummersorfigaa massakkut. Iliuuseqartoqartinnaguli aalisartut paasitikkusuppaat imminut akilersinnaasumik aalisartoqarnissaa kissaatigineqarmat. Qaammat ataaseq qaangiuppat saarulliit itinnereertussaapput. Massakkut saarullippassuaqarnera inuiaqatigiinnut tamanut iluaqutaasussaq tamakkiisumik maani atorluarusupparput. Massakkorluinnaq. Aalisarnermut naalakkersuisumut apeqqutigaarput Sisimiuni saarullinnik tunitsiveqarnerup aalisartumut akilersinnaanngitsumik inissisimanera ilumut pissusissamisoornersoq imalu akivoq. Tassa ullumikkut aalisartut Sisimiuni killiffigisaat qanoq malinnaavigivarput aamma takusinnaalluarparput imminut akilersinnaasumik ingerlasinnaajunnaarsimasut ulluni kingullerni. Tassa angallatinut ulloq allortarlugu 2 tonsimik tulaassaatinneqarput taavalu umiatsiaaqqat aamma ulloq allortarlugu 400 kiilut. Tassa nunami tunitsiviit ajornartorsiuteqarneranut tamanut patsiseqarpoq. Taamaattorli umiarsualivinissamut tunngatillugu tapersiuteqartut aalisartut uagutsinnut apuussaqarput aamma naalakkersuisunut suliaqarpugut umiarsuarmik akuersinnaanermut tunitsivimmik aallaaveqartumik. Taanna uterfigeqqilaarumaarparput. Kisianni tassa ullormut ulloq aappassaa tunisisarneq ilumut naapertuuppa? Piffissap imaalinerani aalisarnerup nakorteruttorfiani imaluunniit nalliuteruttornerani taamatut atugassaqartinneqarnerat akuersaaruminaappoq. Tassa qanoq iliorsinnaavit naalakkersuisutut? Tassa tunitsiviit siumut naaneratigisaat uagutsinnut imaapput ullormut 45, 60 tonsit ullormut tiguneqartarnissaa naatsorsuutigineqarsimavoq. Kisianni tamanna eqqutsinneqanngilaq ilaatigut atortutigut ajornartorsiorneq pissutaalluni. Taamaalilluni aalisartut annertoorujussuarmik killilersuiffigineqartut massakkut tulaassuitinneqarput. Taannalu naammagiliinerat uanga takusinnaalluarpara aamma. Pinartumik qaqugu taava qisuariassuisi? Tassa naalakkersuisunut umiarsualivinissamut tunngatillugu sulianik qaqitsinikuuvugut kisiannili. Qaqugu malitassat taakkua ullumikkut atuuttut aallaavigalugit akuerineqarsimanngilaq. Tamatumalu utertinneqarnerat malitsigisaanik massakkut aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnik allannguuteqartitsisoqarnissaanik suliakkiuteqartutut nassitsinikuuvugut, neriuppungalu piaartumik taanna naammassinnaassagatta. Naggataatsigut naatsukullami qaqugu Tassa massakkut atorfilittakka nukingarnartumik suliami suliaqartippakka. Taakkualu suliaq naammassippat Naalakkersuisut ilaliisinnaanera tassani aamma apeqqutaassooq, kisianni Naalakkersuisut neriuppunga Naalakkersuisut ilalersinnaasaannik qaqitsiumaartuta aamma neriuppunga ulluni qaninnerpaani taanna pisinnaassasoq. Tassa uku maalaaruteqartut angussiffigineqassapput. Tassa maalaaruteqarnerat paasilluarsinnaavara aammalu umiarsuarmi tunitsiviliinissamut kissaateqarnerat aammalu tapersiissuteqarnerat tigunikuuagut aammalu suliaq ingerlapparput, neriuppungalu piaartumik taanna naammassissagakku. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq, qujanaq maannarsinnaagavit. Qujanaq illillu. Qaasuitsup Kommuniata sipaarniarnermut ilanngullugu meeqqat atuarfianni ilinniartitsinermi nalunaaquttap akunneri ikilisinniarlugit pilersaarutaa meeqqat atuarfiat pillugu inatsimmik unioqqutitsineruvoq. Taamak isumaqarpoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfik. Ajornartorsiut eqqumaffigeqqullugu naalakkersuisoqarfiup Qaasuitsup Kommunianut maanna saaffiginnissuteqareerpoq. Akissutissaq maanna utaqqineqarpoq, kisianni naalakkersuisoqarfiup naatsorsuutigaa kommunip inatsisit malinniarai nalunaaquttallu akunnerini pisariaqartuni ilinniartitsisoqartillugu. Piniarnermut allagartat kingusinnerpaamik maajip aallaqqaataani akilereersimanissaanik piumasaqaammut immikkut akuersissuteqarnissaq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep aalajangerpaa. Nunap immikkoortuini arlaqartuni tuttutassat umimmattassallu ammasuuneri immikkut akuersissuteqarnermut pissutaasoq Namminersorlutik Oqartussat tusagassiorfinnut nalunaarutiminni ilisimasitsissutigaat. Immikkut akuersissuteqarnermut aalajangiineq imatut paasineqassaaq: Inuit maajip aallaqqaataata kingorna piniarnermut allagartamut akiliisimasut akuersissutinik qinnuteqarsinnaassasut. Nunatsinni qinersiartorneqartorpassuassaqarpoq, siullermillu qinersisussat ilaat qinersiartornianngitsut naapippagut. Nuummi ilinniarnertuunngorniat ulloqeqqasiuleruttorput. Christian Ingemann, 19-inik ukiulik, aamma Aalipaaraq Lund Serritslev, 20-nik ukiulik, Folketingimut qinerserneqarsinnaassapput, qinersiniarnerlutilli. Naamik. Tassa qinersinianngilanga. Nå, eqqarsaatigisimanngilanga qinersissallugu. Paasissutissaq soorunami annertunerpaat tunniuttassavagut ilinniariarniartunut aamma ilinnialersimasunut. Uku qinigassanngortittut inuusukaat. Det er enormt vigtigt, fordi vi gennem selvstyreaftalen også har Ulluni makkunani qineqqusaarlutik sukataaleruttorput. Mutsi. Mutsi. Ilinniarnertuunngorniallu qinersinianngitsut qinersiartornissaannik kaammattuiniarput. Qallunaat naalagaaffiat amerlasoorujussuit tigummisarivai, soorlu eqqartuussiveqarneq, politeeqarnerlu. Maani nunatsinni aamma siuarsaassagutta pingaartorujussuugami uagut Kalaallit Nunaanni ersarissumik nipeqarnissarput aamma ilissi taasisartut. Ilinniarnerlu soorunami eqqartorpaat. Tassa soorlu ila eqqarsaatigivaat Qallunaat Nunaanni atuariarsinnaasallutik. Massakkut nunatsinni ilinniarnermorsiaqarputit assersuutiginerillugu. Allannguutissallu erseqqissaatigineqarput. Taava soorlu tassaniippoq aamma kalaallit Folketingimi ilaasortaatitaata nunatsinninngaanniit Qallunaat Nunaanni atuariartortut. Ilinniarnermorsiaasa pitsaasuunissaanut qulakkeerinneqataasussaq. Nunatsinni Danmarkimilu suleqatigiinneq erseqqissarneqarportaaq. Qanimut aamma suleqatigiittoqartarpoq Folketingimiit Inatsisartunut taavalu Naalakkersuisunut, taamaammat pingaartorujussuuvoq aamma ungasippasikkaluarluni Folketingimi sulisoqartarnera imaluunniit aallartitaqartarnerput, kisianni isumalerujussuulluni nunatta ineriartorneranut. Christian Aalipaararlu qinigassanngortittut oqaloqatigeereernerisa kingorna paasisaqalaarsimanerarput qinerserusulernerlutilli. Asuki, tassa suli nalornivugut qinersissanerlugu tassa. Ja, qineqqusaartut immaqa tamaasa malinnaaffigissuarsimasuugukkit immaqa allannguuteqarnerusimassagaluarpoq, qinersisimassagaluarpunga. Qinerserusukkaluarpunga, kisianni nalunngitsuukkina kina sulerinersoq iluamik toqqaasimassagaluarpunga, asiliinertut toqqaaniannginnama massakkut isumaqarpunga toqqaaniarnanga. Qinersiviit nalunaaqutaq qulingiluaniit ullaakkut ammassapput, unnukkullu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut matussallutik. Qassiarsummi Igalikumilu qallunaatsiaqarfiusimasut nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarnissaat anguniarlugu Nunatta Katersugaasivia Kommune Kujalleq suleqatigalugu suliniuteqaleruttorput. Qassiarsummi Igalikumilu qallunaatsiaqarfiusimasut UNESCO-p allattorsimaffianut nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinniarneqarnerat pillugu suliniummut savaatillit akuersaarnerulersimapput. Soorunami sunniutissaa allatullu aamma savaatiliigama mianersorfigivakka ataatsimut isigalugu. Kisianni ataatsimut isigalugu Kujataa taamatut inissinniarneqarnera tapersersorpara. Savaatillimmi aamma uumasuuteqarnerup saniatigut takornarianik iluaquteqarluarsinnaasorineqarput. Nunaqarfiit eqqarsaatigalugit taakku takornariaqarnikkut siuarsaanissat taavalu aamma qallunaatsiaqarfiit taakku isumagineqarneri ukiorpagaalukasinni saasalerlugu sumiginnagaasut isikkeqartarmata isumagilluarneqalernissaat taakku uanga qilanaarivakka. Taamak suliniuteqartoqarnera takornarialerisunit aamma nuannaarutigineqarpoq. Det er en god plan, selvfølgelig, så Pilersaarutitsialaavoq soorunami nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarsimasut takornariarpassuarnit ornigarneqartarput. Pineqartulli ilaat Qassiarsummi qallunaatsiaat oqaluffigisimasaat illukorlu 2000-imi iluarsaaneqarsimasut paarilluarneqarnerusariaqaraluartut takornariartitsisartoq isumaqarpoq. Det er blevet fuldstændig forfaldent og Aserfallalluinnarsimapput. Takornarialluunniit isertissallugit kajuminnanngilaq, innaallagiaqanngilaq, paarngulluinnarsimapput, paarineqanngillat. Nunanit allaniit nunatta Kujataanut angalaniarneq pisariullunilu akisoqimmat nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarpata takornariaqarlualissanersoq massakkut aamma eqqoriaruminaatinneqarpoq. Samtidig så vil man Atlantiku ikaarlugu Kujataani mittarfik aamma matuniarneqarpoq. Taakkua imminnut naapertuutinngillat. Ilumut nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinniarneqarnerat akuerineqassanersoq ukiup tulliani nalunarunnaasangatinneqarpoq. Taannalu aatsaat ersarississoq ukiamut UNESCO-miit tikeraartoqarpat, takusaajartortoqarpat ilumut akuerisinnaaneritsik taamatut kingornussassanngortinniarneqartoq. Qallunaatsiaqarfiusimasut kingornussassanngortinneqassappata suut kingunerisinnaasaat pillugit Qassiarsummi Igalikumilu ulluni makkunani aamma paasissutissiisoqassaaq. Amerikamiut timmisartumik inuttaqanngitsumik saassussinerani Al-Qaedamit tullersortaasorineqartoq toqutaavoq. Taanna Al-Qaedamit video atorlugu qulaajarneqarpoq. Nasir al-Wuhayshi Al-Qaedap Yemenimi immikkoortuani siuttuusoq tallimanngormat toqutaasimavoq. Al-Qaedamiup videomi oqaatigaa al-Wuhayshi mujahidinerillu allat marluk Amerikamiut timmisartuanit inuttaqanngitsumik saassunneqarmata pingasuullutik toqutaasut. Taanna toqutaasoq Aqab pillugu atuakkiortoq Gregory Johnson malillugu ukiuni sisamani Bin Ladenip taartaraa. USA-mi septembarip 11-ani saassussinerit kingorna Amerikamiut sakkutuui Al-Qaedamik saassussimmata al-Wuhayshi Afghanistanimi 2001-imi kingusissukkut qimaavoq. Al-Qaeda Yemenimiittoq Parisimi qujasaarusianik saqqummersitsisarfik Charlie Hebdomik saassussinermi nammineq pisuuneqartutut ilaatigut ilisimaneqarpoq. Egyptenimi præsidentiusimasumik Mohamed Morsimik 80-inillu amerlanerusunik allanik toqumut eqqartuussisut Egyptenimi eqqartuussiviup naqissuserlugu atuutsippaa. Amerlanerit najuutinngitsut eqqartuunneqarput. Egyptenimi palisiunertut taaneqarsimasup Stor Mufti Sharqi Ibrahim Allamip maajimi eqqartuussummi inassutaasoq isummerfigimmagu akueralugulu eqqartuussut aalajangerneqarpoq. 2011-imi mumisitsinermut atatillugu parnaarussivimmit qimaaneq pillugu suliami Morsip saniatigut Det Muslimske Broderskabip siuttua Mohamed Badie, islamisiortut sunniuteqarluartoq Yusuf al-Qaradawi allallu 80-inik amerlanerusut toqumut pillagassanngortinneqarput. Eqqartuussutit suliareqatassanngortinneqarsinnaapput Morsilu taamaaliorneqarpoq. Tamanna toqqakkatut eqqartuussissuserisuata nutaarsiassaqarfimmut Reutersimut uppernarsarpaa. Mohamed Morsi 2013-imi sakkutooqarfimmi præsidentitut peersinneqarnermi kingorna suliassani arlaqartuni allani unnerluunneqarpoq eqqartuunneqareerlunilu. Egyptenimi aqutsisut 2013-ip kingorna Det Muslimske Broderskab nunami tassani tamat oqartussaaqqataanerani qinersisoqarnerini siullermi ajugaasoq suujunnaarsinneqarpaat. Oqartussaasoq qatanngutigiinnianik taaneqarsinnaasunik taakkuninnga ajugaaniarnerit inuit 1400-nik amerlanerusut inuunerinik akeqarpoq. Taavalu inuit pisinnaatitaaffiini nakkutilliisoqarfik Human Rights Watch malillugu 40.000-it parnaarussaaqqallutik. EU-mi talerpilliunerpaat maanna kattussimalerput. Europa-Parlamentimut qinersinermi ukiup ataatsip missaa qaangiuttorlu Europa-Parlamentimi naalakkersuinermi eqikkartut talerpiuniarnerpaat katersorlugit franskip Marine Le Penip aamma pukkitsermiup Geert Wilderip iluatsippaat. Marine Le Penip partii Front Nationalimeersup Bruxellesimi marlunngornermi tusagassiortunik katersortitsinermi nalunaarutigaa. Eqikkartut naalagaaffiit aamma kiffaanngitsut Europaataat Nationernes og Frihedens Europa pilersissimallugit. La constitution de ce groupe est une bonne nouvelle pour nos formations, mais aussi pour nos pays, pour nos peuples. Una eqimattap pilersinnera tassaavoq politikkikkut gruppitsinnut nutaarsiassaq pitsaasoq, kisianni aamma nunatsinnut, inuiaqatitsinnut, kiffaanngissuseqarnitsinnullu aamma pitsaasuulluni. Pisortatigoortumik politikkikkut gruppi Europa-Parlamentimi sunniuteqarnerulissaaq sulisoqarnerulersitsillunilu. Ilaatigut ataatsimiititaliani ilaasortanngorsinnaaneq oqalugiarsinnaanerlu ajornannginnerulissammata. Taavalu nunatsinnut eqqumiitsuliornermik ilinniartut ulappussimaqaat naammassisummi ukiup ataatsip ingerlanerani suliarisimasatik Katuami ulluni makkunani saqqummersikkaat alakkarpagut. Eqqumiitsuliortut Katuami saqqummersitseqqaartut ilisaritilaaqqaariartigit. Josef Joelsen. Iris Heiðrúnardóttir. Pavia Ludvigsen. Nuummiuuvunga. Jeg kommer fra Ísafjörður, som er i Island. Sisimiuninngaanniit. Eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ukioq ataaseq ilinniartooreerlutik ukiup ingerlanerani suliatik saqqummersippaat. Ilinniagaq naammassillugu nuannersupilussuuvoq qiliallannarlunilu. Ingammik suliarujussuit nivinnaassornikuullugit aaqqissornikuullugillu oqiliallannartupilussuuvoq. Siullerpaajussuaq tassa saqqummersitsinera. Qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq qasunalaarluni kisianni. Nå. Det er det værd, som man siger. Aana niviarsiaraq qaammammi. Taava aamma qaammat taava silaannaq ullorissallu. Jeg synes, det har været rigtig sjovt. Altså, ja, vi kom rigtig tæt på hinanden. Islandimiortaat eqqumiitsulioriaatsit assigiinngitsut ilikkarnerisa saniatigut nunatta kulturia pillugu ilinniarnermini ilikkagaqangaatsiarpoq. Isumassarsiorfigilluarlugulu. Her har jeg faktisk malet vores lærer Mik Jakobsen. Ilinniartitsisorput Mik Jakobsen uani qalipassimavara. Ilinniartitsisutut aliikkutaasimaqaaq uanilu nipilersornerani aalariarneri titartarsimavagut ukulu imilertakkanik titartagaapput. Eqqumiitsuliatillu tulluusimaarutigaat. Tunuaniit una. Una. Tassa una pikkuginerpaavara. Toqqissisimanartutut misigisimagama isigiitsillugu. Misigissutsit eqqumiitsuliornikkut anninneqarsinnaasarput. Titartakkakkut ingammik aamma. Misigissutsit eqqarsaatillu anninneqarsinnaapput assigiinngitsut formiatigut ima qalipaatigullu. Qalipakkat saniatigut aamma qiperukkat pinnersaatillu ilinniartut sanaarisimasaat saqqummersinneqarput. Ilinniarnertillu inuttut pissarsiaqaatigingaatsiarsimavaat. Ammarnerullunga misigisimavunga inuttut. Ila. Ilaa. Ja. Alutornaq, eqqumiitsuliat juunip 21-ata tungaanut takuniarneqarsinnaapput. Qanoruorlu naanialissavarput, aqagu nutaarsiasseqqissaagut, knr.gl-imi nutaarsiassat malinnaavigisinnaavasi, ajunnginniarisilu.